jotoni hambai takukte buhuksong norok nani hamsak matai sibai yaforo ake yang norok no kaisa chamung ni kok sai khariwana abungkha o singchar kanangai jotto borok jotto wafang bufang abno kari bebak hasingcharo tongnai langma ganang rok bebak dino kaisa bebagi kaisa chamung tongo je chamung chini bahan buthini bagui thangai tongthani o juksuknai kaisa chamung tai bahan buthino karibo chini pholobo chini bahan buthiyo bebak jagano abo chuknai jat abo hai kaisa chamung niko je chamung rikhe o hasingcharni bebak langma ganang rok thangai tongnani lama kri borok munisho thangai tongnani lama kri abo hai kaisa chamung niko o chamung kha jeng rang puisa bai pai janani nangya je chamung jeng chini bokha chini poito bai chini bisas bai jeng magna subayung kaitorni harni simi manmani abo hai kaisa chamung norok na kai belai kheno chajagana tai wana ma singsa chamung hai norok ma tongana a chamung kurikhe o hasingchar mungsapano kathang tongnani lama kri hake tho phadi jeng a chamung tamo chamung abna jeng khaini leinai abo kathar bible ni simi jeng siringnai abongkha subrai jisu kristo chepro jordan tuyo baptisma mumbai mani holo bo nokha salbrichi horbrichi ni bagui bo hasing panthoro sirinani neithangkha hake arobo nokha salbrichi horbrichi suriui tongpro bo belai kheno okhujaka hake bini okhimani belai kheno okhuyei bo sak kebelni slai kebel ungsuka a jorawo soitan bono phaiye abo hai kaisa kok bai belok phaika abongkha nung kaitoni sadla hingke nung holongno ruti snamui chadi hake nung okhiyawino nung siri tongbanai nei haipano kristo jisu apro tamo saka bo saka abo jeng nailinai tamo saka matthew kotma kaham chapter 4 verse 4 jeng nailinai ilembago bible ni simi haike aro sika borok ruti bai simi thangai manja kaitorni bukhukni bebak kok bai se thango nai ilembak thar porimane kaitor jotni sakawo ashirbat kuplung hamari kuplung thaikon am hake jeng oro nukha kristo subai kristo ni khukti bo kok samani borok ruti bai simi thangai maya okai chini bahan busak bethei chini phola jeng je tabuk jeng thangai tongmani obo jeng je mai chawo mui chawo tai podre pod jeng chamung nangmong khlaimani bisingtei chini mo bahan bethei thangai tongai maya okok jeng ilembak bisingtei jeng tebo srai srai kai tini khnalayene tai jenglayene kristo sutrang no saka orwo direct no saka je borok ruti bai simi thangai tongai manja kaitoni bukhukni kok bai se thango hnai khajne takukte bukhuk jong norok tini oro tamo wan suka borok kaitoni kok bai bahaike thangai tongai man abno jeng tini buskango teibu kaham kai sinani chaitok lene hake jeng tai kaisa nailiene bible ni yafang bichap chapter 1 verse 29 no tamo sikya hake kaitor hai nei saka naidi ang o hasako tongma bebak busli genang bufang wafang rok tei buthai thainai bebak bufang rok no ini chamung ni bagi rekha aborok no nang chadi hake jeng tabuk osingcharo gobang ma chamung nang mong jeng manmani jeng tabuk chamani mai ruti abno kari podre pot boihan tai dalok sampra muiting thaikting busli genang rok buthai rok apel angur abno kari podre pot buthai rok jeng chawoi thangai tongmani obrok jeng boroni man obrok bebak no kaitoni bukhni kok baise asayo kaitoni bukhni kok baise thayo kaitoni arni simise obo bebak no ungui phaibai mani jeng osungchar kaitor subrayung ni bisingtis namjakmani laibumano jeng porikhebo jeng abono nogo je osungchar namjakpro nokha saldok bai bebak no snambai pro jeng
ilembak no naikhe nukha bebak no subayong kaitorni bukhukni kokbaise oborok bebak no ungui thangbayo nokha saltal athukri apno kari nini tuyo tongnai arok nokhao birnai toksa tok mili toksa tok pirok hawo himnai malnai bebak mal matarok tai borok munisho bebak no kaitorni kokbaise snamjakbai John simeni kotma kam chapter 1 bo abon sawo je kok siri sitini simena tongo kok yakni simena tongo bo kaitor bai tongo bini bising tino kaitor bebak no snambai kya bo kok ni bising tris namano kare kaitor tini jora tai mungsa bosis namjai ko no hake cheng tabung tongmane asini wafang bofang asini mal mata asini tujlang rok nokha sal tal athukri nokha tongnai potre potni matai atai bebak no kaitorni bukni kokbaise snamjago kaitor snamano kari tini jora borok mui suno kari tai alka mungsa pano tai snamjakmani kre abo jeng tini bible ni bising srai srai keno jeng sawi mankha hake tini nang ang sawi tongmani nangui tongmani thangai tongmani o bahan buthei jeng sak phan ganang langma ganang angui thangai tongmani abo jeng boroni chamung bai jengman bebak no o jeng kaisa muikteng kai ribo abo thaimani abo hammani abo bumuk beri asaimani abo no jeng khagai chamani songui chamani bebak no kaitorni bukhukni kokbaise bufang ni busli kolsa bumuk beri asainani tei abo tornani loknani bini sakduk mangduk mannani boni bethai thainani bebak no kaitorni kok yakhe abo ungui maya awni bagno jeng orobo mungsa kok kotor sawi mandia o singchara jeng rungjak sijak hnei nai jeng saimankha jeng srengka jeng rengkha hnei jeng mungsa pano kok kotor sanani kri bebak no kaitorni aroni se obo o kok ni bising tui jeng tini clear khe kaham keno srai srai sawi mano je borok munishu thangai tongnani bagui jini bahan bethai thangai tongnani bagui je chamung jeng manui tongo abongkha kaitorni bukni kok baise jeng manui tongo abono kaitorni kok ongkha borok thangai tongnani bagui abo kaisa chamung orobo Mathai kotma kam chapter 4 verse 4 mani borok ruti bai simi thangai manya kaitorni bukni bebak kok baise thango hnei jeng manmani apno kari teibo jeng kaham ke bujnani bagui tongo John chapter 6 verse 33 tamsikya tamni hingke chukna hani ongkhorei phainai obose kaitor mani chamung bose sangtarno muthangnai chukna hani simi nongkhorei phainai bose borokno muthangnai chamung sabo tamo chukna hani simi nongkhorei phai jeng sawi mankha kaitor sungcharno asukke hamjakmani bagui muthangnani mungchungmani bagui bo bini songderi sajla Kristo jisuno osungchar rohoka bono poito khlainai borok bo tei komoriai muthangjak khlai mannani bagui bo bono rohorkha hake borok jeng chini kaitorni kokbai chini chamung manui jeng chini bahan buthei tori tongnani hambui tongnani logoi tongnani simia chini holao bo jeng tornani loknani hola mathangjaknani bagibo kaitorni kok korekhe jeng mathangjagi manya khajni takukti pukukso obono kaitorni kok korekhe mungsapano korei osungcharo o duniao kaitorni kokse bebakno kothang litongnai kaitorni kok baise bebakno thangui tongo tabuk nokbar biangni hai biango thang abo bebakno kaitorni kok baise phainai thangnai sal chungui tongmani tal chungui tongmani nokhani athukri chungui tongmani bebak no kaitorni kok baise ungo taibo porinai John chapter 6 verse 41 tongo angno chukna hani simi ongkhori phainai achamung 48 tongo angno muthangnai chamung Kristo subrai Jisu bo sakse chini chamung bini kok bini sakduk mangduk obono chini chamung bini phurungmung bini dagimung obono bebakno chamung jeng tebo John chapter 6 verse 51
porikhe singnugo angno chukda hani ongkhori phainai chamung a chamung chanai borok bo kathang tongkhlainai ang bono chamung rena hanmani abo ani bahanse sengchar ba mathangjak situn hnaise abno ang rimani nisu hake abo ani bahanse hnai subrai Kristo samani je bororokno chawi thangai tongmani bagai remani abo ani bahanse hnaise samani bini bahan hnaise chengtama buji or jagao Kristo jungno je samani jungno je dagimani jungno je phurigmani aborno jung jotno sirungui mankhai abono tui mankhai bo dagimati tongui mankhai jung o hasengjaro ayu kolok manai bemar bumuk kri khlai hakchangma manai chamung kuplong manai okhima hambui ekangma hambui birman kri khlai hamari kuplong baikhai jung jinis hak nobos nambui mano jini nok nobos nambui mano jini dofa nobos nambui mano jini thinang nobos nambui mano jang tai jung thimani ulawo jung Kristoni kokbaino jung taisa thangai basawoi Kristoni ringmani bai jung thangai basawoi jung thitleya sungsar katal hakatalo jung thangai mol burum tongai thangnani wo chu abo ilemba go chungno bebak nok pringi rekha abno nang tini norokno sana naimani abo kaitorni kokongkha jini borok munishu tai bebak langma rok thangai tongthaniwo kaisa chamung aboni bagino saka je borok ruti baisini thangai maya kaitorni bukhungni bebak kok baise thangnai hini samani hagre tak tei bukhujong asa khlayo khakhrayo norok bujui mankhana hage bahima tongkha norok obono khnawi norok comment lagi singini tapakdi hage channel ni katal bios singke subscribe khairidi ma hai katal tei video upload ingke nang jotoni sei sikangno nai manai hambai belai no paithak jora nai tongmani bagi